tuzuye nje mfite ibisanzwe aya tuzuye aya nganyira yatwara kunguko atuzuye harabura manga kandi tuzuye aho harabura manga abura mu yose uko abura ayabura uzoya gushiraho cangure kora gumuntuka nkubembereze se ngweke nasetse wanse kumva fata amafaranga bare tungereje kumana aya mafaranga atari muzo yagushiriraho kurumva ntakubwiraho uzoyabona kurasha tanisoni cyo tofyo kurasha utaragarura amafaranga umve nazi bya amafaranga aje ngene kuzibasara cyo bitwaye nayangaye uzobo kuri gusigaya kuri gufyo tofyo hey umve fata ngaya wasize nayandi data we nta bintu byo gushyiramo imiyaga ubu nyine no gukorera kamwe naje gukorera kandi no kwishura jese isagahirwa mwana ibintu nyine bimeze neza meze mute none iminsi myinshi tutabonana twari dukumburanye ndabiyegereje mbaye ikaze mugume mudukurikirane ntimucikwe muri make twagarutse kandi twatugize iminsi turi muri kakonji gake none ubu nyine twagarutse ngiye gukorera umugabo wanje Blanca ngiye kumukorera Blanca ejobundi yarankoreye ka Blanca nyine gasa nk'akankozeho ariko ngiye kumwishyura naje ngiye kumwishyura ibintu bigende neza ubu nyine nta kugahegwamo ngagukoreye kamwe nawe ukamwishyura kandi tugiye gukora Blanca ngiye kumukora Blanca mubaze ahantu yashyize amafaranga hari amafaranga yari ari muno mu nzu arayafata aja kwishyura mushiki we ku ishuri narako urumva agiye kumubaza aho aya mafaranga ari none reka dutangire kanze muhamagare mumaze kuko narebye ahantu yari ari ndayabura reka nze muhamagare mubaze ukuntu ahantu yashyize amafaranga nahise kuyakoresha ibikorwa byanje byo mu nzu nyine ibikorwa byo mu nzu iyo arifashe agiye kwishyura mushiki we ku ishuri nkatwe nze mu karume ngiye kwikarumaga nigira umuseriye ngiye kwigira seriye mubwire ati yewe amafaranga nyasanga aho yari ari nta bintu byinshi muri make ni ukumvikana niyangaga nawe murabyumva ibikurikira nze muhamagare mwumve ngiye kwigira seriye papa eza we ko turi kumva aho naguhamagariye kuri kwa kunyitaba kandi uri kunyumva bimeze gute kuramamagara kuko sinzi ko njyanye ariko mukunda kuryama pi uraryamye nawe se kandi kuranza kurisa yewe nta kugusakuriza n'ukuri nta jwi ryo hejuru nyakoresheje je nari ngo keneye uzutse uze hano tuvuganije nawe ndaje ngwino tuvugane kweri ngwino hari ibintu nyabuze nkeneye kukubaza ushobora kuba wabibonye ko tubana muri ino tuje nawe turi babiri ngwino bimbwire neza bisobanurire ibiki wabuze mva ntakubaza bite niso ni sawa niso kurumva umeze neza ndamera neza abaye uraryamye kino gihe nkijyanye n'abantu bakeneje hari nkijyanye nyine tu nisanga hapo nyine mbona nk'aho umeze nk'umuntu uri kuri telefone ndi kuri filime izo filime se zizazikumara iki zizazikungura iki zose nabiyo zirebye uzi ko usetsa yabaye kikinyabaki none simpora igihe cyose mpora nzirebe kutarambwira ujya ngo izo filime ngo zimaze iki umvaga none waruke na ndebe iki umva uwo uryama utoryama ibyo ni ibyawe ibyawe banza umbwire hariya wari uri kupi cyangwa wari kuvugana na mushiki wawe mbwira mbwira nande nta mushiki wawe mushiki waje uramuyobewe ubwira mushiki bawe bangahe ni benshi
ngira benshi kandi umwe muri bo rero mwabo benshi kandi uwo twovugana wese tiwombaza ngo se ngo nakumva na mushiki wanje kuko mushiki wanje sinumva ari ikibazo cotuma tavugana na mushiki wanje na kimwe gihe ego kweli ari cotuma tavugana na mushiki wanje hari amusubira kumpamagarana nabi wacu ngo duhamagarana uwo ni wewe uzumbona uwo ni jewe ugomba kumera nkanje kandi kamera kandi kubera habaye kamera nkayo kubera habaye mva nkubwire uzuwicara hari byinshi wokora muri ino nzu umwana arahari wo mufata n'ibiki none wabuze umuntu ugufasha umwana kuri telefone wabuze umuntu ugufasha umwana iyo telefone utazuvaho ningize kubyarira uzosohoka muri ufite kashapu ndi umunyamerika kuko nshobora na kashapu none umwire utamunyamerika niki uri gukora hariya kakungora mbiri uzohamje wampamagariye kuko iyo ntazuka ari kubinira ndonde ndazutse kurambira ubusa mbwira ico wampamagariye nisubire kuri filime yanje ndareba filime ngo nubusa niki none umva nkubwire rero ngambi soko jewe yego kubaza amafaranga ari amafaranga ari hehe ngira hano washize karibu nambwira ko avuga gute amafaranga ari amafaranga nyabaki amafaranga nyasizara mucombo wakize he nta mafaranga ari haramuze uri kwirengagiza nta mafaranga ari kukubwira ngo ngiye kuyagura telefone yandi yarari yagiye none wayashatse urayabura nayabuze niba uri kumpamagara wamurakara nyine ntaguhamagara none kurakazwa n'iki nakuko nayariye kurakazwa n'iki icyandakaje nuko nayabuze gaho yashize kandi hano hari hakinze nagiye kumesa hakinze kurarakara utambajije ngo warakaye nta n'isoro mfite oya nagiye mu kazi kaje hakinze nijoro twari rufungo nta muntu wishiye ngo uretse wewe bwira gaho icyo barakoresheje niba ari ikintu kiziye ushaka kunyita umwica oya naguru nkeneye kumenya aho yaroye jewe nkeneye kumenya ahantu yagiye mbwira ahantu amafaranga yagiye nta bibazo mpi haja henye aho wayasize wayabuze nyayabuze wayabuze urashize abana yarambitse nyine igihe washize wansezeye ko yasize ngiye kwambara ngo nje kugura izo igihe wayasize wansezeye ko yasize ndumuzamo wo kugucungira ushobora kuba utarumusaba ariko ukamenya aho yabitse ubwo uzi ko unomenya aho wabitse genda uyashakira aho yasize pana kuza kumva ko ari wowe yatwaye ndabizi nta wundi muntu uzitora ikintu nje bwanje nyabitse ni wewe eza se tuvuga ko ari wowe yatoye da sawa rero nayatoye rero ngurose ngambwira watoye jana yarayawe nayaje gukoresha ibikorwa byanje ari gukoresha ibikorwa byawe yawe ukora iki aha umva yokora iki oya data wereka kunkankamira mu harayaho nayaje nta kindi kubashije hari faranga yanje hari faranga zawe nizanje nje gano no nayaje ari tuyacangi yashira hangaha nyigendere kuko ibzanje kwanza yakoresheje iki mbere yo kubona nakura ngo yahashire da cyo gusa woya koresha ari umwana ku ishuri nari umwana ku ishuri uhe mwana kwese nzi ko atazaje ku ishuri niwe mwana uri muri nose tabandi bana bahari ufite abandi bana byaye barake hanze tabari umuntu abanje mfite nabashikanje sabana abo ntago bireba ngo ntago yo gusubishurira ninde ubishurira mugihe mfite amafaranga rero nabwishura ego nayishura ari muri sizeme bamusaba amafaranga ambwira ko afite amafaranga kuva nijoro nakuvugana nawe sinakuvugana nawe nijoro sinakuvugana nawe twanyumvise ntago bimbwira yampe takindi Shero mara kuyakanda abasoka ngende ko ibisanje yampe rero nyabyare rero sinakubwiye icyo yakoze yabyare sinakubwiye icyo yakoze sinyo kubwiraga ngo yabyare iti abaye umwana ubwo rero atari umwana nayakoresheje nta yandi mfite
ubwo atari umwana kurivugisha na yakoresheje ndivugisha nabaye igipfu igipfu cyo kivugisha none nyakubwiye ngo amafaranga yaje je nyanyambaye wenyine urambona wira tusanga turi saa sita nari nambaye ngo ngende kugura telefone urabiziko nta telefone mfite izi minsi telefone yaje yarapfuye rero narakeneye kugura telefone mbabareye cyane izo ngizo za mushiki wawe n'ibiki twena ishe ntawe mama afite kubyo Dani yongera afite ikibazo mpa amafaranga sister nkora iki cyangwa abandi maze kwigira umugabo munsi umugabo gute maze kwigira ntago umugabo ahubwo nuko utora faranga hana maje ngo umwicaze umbwira ati kwicaza ngiye kwishura mushiki wanje je kwicaza jewe akaba none kwicaza utanyicaza se ukore utanyicaza ukore iki nkora iki niki tokora tacho ukora n'ubu mva nkubwire amafaranga yewe ntago ndi gwarira nawe ndi gwarira nawe wewe genda usanira amafaranga niba arajewe na mahoro ya Yesu yigende ndabona no kumbuto ngubitare ngukubita singushoboye none ubwo utashoboye reka kuvugisha menshi udatumagira n'icyaka wegenda mpama kashi ntamazi yanguje kumwe kashi ntamazi yanguje kumwe ego amazi jewe mama nyakuye ko keneye amazi nakubwiye keneye amazi ra umva kandi aya ntabyo kumva ngira hano numve we oya kurankanga nayagukubitira kandi arayawe ko yazira urabizi ko yazira kandi arayawe hari kera abagore gukubita urabizi ko yazira kandi arayawe oya ntibagikubitwa barakubeshe barakubeshe nkubita we gusanga umunyasame ko ntagiye nyakubise we nyakubwiye kuneza uranga ukenera ko tuzamura kamere wirinde ko ndakara gusa umva amafaranga ngende amafaranga yande ya wowe nyakubwiye amafaranga yaje yo gukora icyukura jewe none wowe wamuriye uri nkande wamuriye gute amafaranga ari muri nozo wamuriye gute amafaranga ari muri nozo nayaje yaba niyo yova he harayawe ari we bayageneye agapfuksa kwinjira muri nozo nayaje nuko yafatwa icagura nawe ukakoresha n'ibyo nayishe nabi rero kurisha ukugera ni nabi bifata kana kwera yakuye kwandi kuyakoresha ibyo aruye kuyakoresha no kwari kwica nabi ibyo aruye kuyakoresha urayazana niko kwari kwica nabi yakubwiye urayazanaga none turebe ushaka yakora niba ushaka kuyakaba mu nshuti zawe niba ushaka kuyaguza hehe nyakaba se ngo kindishuzwa na rubanda kindishuzwa nande ninde se kunyishuza je urangije wewe nje kwa ifaranga wanyishuje watoye ndio guhaye nyanya guhaye watoye nyaguhaye iyo sizi ifaranga aranga sanga wazitoye inzanzi kwishuza mva genda ari n'amafaranga yewe iyo siza amafaranga ari inzanje kwishuza angahe ukayatora nanga yawe natoye nayo utaratora nayo utaratora yareka na yahe ndasiga tuyetora nyakubwiye uzana amafaranga yaje nta kindi hari kindi kintu yagusaba cyangwa ibindi ukene ibyo binyabaki nyabakene ndiyambariye ndigendeye muri gahunda zanje naho ngo amafaranga ngo nagize gute ushaka ibibazo nuko zatangira nta bibazo nkeneyika nakubwiye ngo amafaranga yaje ibibazo atari ngemwe musitera nyapfa gusa ngo ibibazo nyakubwiye ngo amafaranga je nyigendere mu byanje ureba ngo munsembura hago wisembuye ntuzi cyangwa usembuye sinjewe nawe we niwe wishashije sinje ntabwo ari je ndayazana sawa urayabona nakubwiye icyo yakoze amafaranga nakubwiye n'icyo yahaye tuvugana nijoro ujyanye urumva muvugana uriko wumva reka iso njuga timoteri izo twaga ngo zifata nyakubwiye ngo amafaranga yaje ngeshyize hariya abibwira nde bizokora bimbwira shewe yawe se yavuye amafaranga zawe yavuye urahazi muhazigane uko uhazira naho yavuye hazira gute hasise gute ariko rego si mpasize gute nyakubwiye amafaranga yaje niba nigendere mahoro nkoriza tuzi aho yavuye nyine mugari wawe ndashimye ko nafuze tuzi aho yavuye none watoye gute aho yavuye iyo usanga ari nk'ayabandi wenda nyoba kandi nk'umuntu wambwiye ati mbikira kandi bino bintu nsoza kubitora nawe rero urifasha ati reka nishurire da reka nakubwiye ngo amafaranga yaje arabagushutse aho hanze kuva bwaje hanze badarega yoba yawe iyo niho uzamuraho mu ngawuye ugweza amafaranga yawe wowe mva mpeza ko numva niruhiye nijose ritangiye kujya kubera kuvuga cyane heza amafaranga yaje ngende n'ibindi ntibirakurya
nta mutwe urakugira umva mpeza udatuma ngira umutwe wo turakugira umutwe urya gute akumva gusa wengera ariko kumvugisha ngiye no kugenda kuzuba pesa amafaranga ugiye kuja ngiye kugenda nyine ugiye kuja ntentoje ngiye kugenda aho nyumva nkeneye sa amafaranga yaje ngende nyijoyinge ukurebe neza wari kwanza kutatetse imiki kutazo kugira urazana kuranduza umzukirije ku mutoto wewe ngo amafaranga ya nibyo kujya simpaye ntikumpaye kubyo kubiduza mutoto amafaranga nanga yaguheza ubunyine mvira mu maso nanga ntuyanze nangahe nangahe umubare wakuye nangahe ngo usanga nsindi ndagusubira nakubwiye ngo uyazana uyamba kutangiye kunkanga kubyanje kutangiye kunkanga ntacyo wokora nyakubwiye ngo uyazana bura ufaranga nibwo bontesha umutwe ngo nishure mishika ifaranga ufite ize faranga zontesha umutwe naje yara yacikije nangahe nyagoze tumuke nangahe nyago iyo ndatumuza sawa ugende rero ndagenda nangahe rero vuga amafaranga nyago ndagenda gusubira mu mubare yampe uriko umpasa amagambo beshi wewe nuyakwimana na yafite kuraba kamwarimu nuyakwimana na yafite kuramba sikibasusi kurumva wo kuramba sikibasusi nuyakwimanya afite uziko nabwo ushoboka wo yanyuma twogwana yewe muno muri nonse ho kwa kumuriro niho udakeneye amahoro ukeneye amahoro wayampaye kare nanagiye nanarenze ngo byo twofatana wowe jewe cyangwa tukuje n'uzo gukora nyari tukuje ogwana ndio twana jenga kuba amafaranga ngene ngwana nawe ngwana nawe ko tutungana mutazakana nawe banga wazibse nzibe pesa ngende kakumuntu kanankanga kubyanje ikakunkankamira no kunzamuraho yandendereye wewe mbabarire cyane sinyaje guhangana nawe nangahe na amafaranga aya ni urukumva aya nangahe tagise mu 200 tudumbi 220 twurukumva utu wayaharo haro karaganya yabonye harimo n'isi 10 urabona abagabo batatu sari zirimo rero ntabwo ndi kubona ndabona hano niba ari ingagi niba ari iki ndabona ibintu ntazi ibihuzo ari peza ko ari induru gusiza ikinduza yewe mpeza amafaranga anga sinyoyemera anga ka telefone mbakubwire uko ukeneye gusa kujya kora mu nkayajya kandi nyanyaye ikindi gikorwa yewe reka kumvugisha mugabo babarira babarira ngayo ureke kunsemburira kamera banza ufata yo ngayo zoguza ya umunyu banza ufata yo ngazo zoguza reka kuzambura umunyu mu mubiri amafaranga yaje nigeze wowe urusenda kandi ko mbona umunyu to urusenda sinda ndujya cyane ibijyo bizo nkona kunya mu munyu rero nakubwiye ngo fata yo ngayo fata amanzu guzana shango nawe yatanga uyampeze nyine oya fata ngo nawe yamwoherereze yamuhe umubwira ati niba unafite n'utundi tuntu ku ruhande warukeneye mwana wa data mwana wa mama twotse rimwe dore reka nkongera yandi kari akagore n'ubundi hari icyo yongera umugwituka uriya mugore ntacyo yongera ariko nanibagiwe uriya mugore ntacyo yongera fata uyamwoherereze kuri bikashi bari nufata nubona afasha n'amafaranga ukabona afasha n'amafaranga uzoyakumbura nubona ndayafasha usubira uzamura uwo muntu ngo iki yewe so reka nubona afasha n'amafaranga usubira uzamura uwo muntu ngo iki kurano siwe mpa amafaranga urana nta mafaranga nkeneye atubuze si wowe nkeneye ko yakuye muri abo cyuma ngana ariko yasubiza ngana uzoyakubiriza ntabwo ganyafashe yego sinyafashe ndi igipfuse nimba umwivuze kuri igipfu nyine ya inde ndagifu ndeneshe ndabivuze kuri sobuze muri igipfu jabivuze kuri cyo yambi
ongera nabura aburanga koresha uburyo aburanga nawe nyagweza koresha uburyo koresha ufyoto shyiramo umwete umunsi wabonye udufaranga ukamuhigira nyine umusazi kawa wabonye ngize umusazi usashe iyo watoye yanje ko tazavuga iyo watoye yanje ko tazavuga reka kugumushombagurira amaboko iyo watoye ntabwo ndatora amafaranga yarenze 10,000 jewe ubwanje shenda kuza wawe tuwomara womanika woshyira ku giti wombamba umbura yampa ibyo wigize nkangu ndakwinga amafaranga yaje ndabikorera ibikorwa byanje nakindi sinkene gusembura izo mafaranga yaje none narageza ndabona ubona iki abagiye ni bada ubona iki aho twembona tuzorugwa ntacyo wabonye wari wabona hama hamwe utimiza urabona timiza kazaro hari icyo wari wabona sibyo wagikangura akaneresha indebe wawe ndibe wawe ndibe wawe kainerije yego ntukamwoyo ukamwa amazi ngaranyako minyushuje inzu kidana wasaza wagikangura akaneresha nyasaze wagikangura akaneresha nyabwengo aya mafaranga wagikangura energy mvuye kubwira amakuru nakubwiye ngo amafaranga yaje ngende rwo kumukinisha sindi gukina nawe ngenda muri akaneresha kuko amafaranga kwanza ese kumana n'ikintu bikubwiye bimbwire nikange se impahamuke se ngire gute umve kubwire ngiye gusohoka muri ino nzu niruke ngende ningaruka nsanga amafaranga yaje ku meza ugiye kujaye nyasange yuzuye urabona ni nani na milfra itaburamo ekasha pesa para ukori bamaga 5,000 ereka namweje ndatoye mwabe namaka pamo mari uravuga ati ndaza kwiyongeza none kutagiye kwego nitwe yanse umva ko jenya kubyukungu bamaga 5,000 pesa panga bamaga 5,000 ukinisha pesa ndi kukina nawe kandi gakora seka kuragira ngo berase no shangiro ndire ngai tatwe mamaze baranga pesa panga kurakinisha none ushaka ndire ndire pesa gudenge oye ndire oye tukene kondira ma ngene basi mbone kona nakarimose baba renjewe komona hanche kugaho watoya yawe yara yawe yande wogira ifaranga wowe taso isoni sigize kutari isoni ziki ubose wamusa ifaranga wewe ufite ifaranga yewe sheta amagambo menshi fitanye nawe mugabo mwiza jewe none butakene kutugira amagambo menshi kendo ngura akaenergy numero uze tuvuga abwira ngo akaenergy usikiye nyoguha cyogu wompiki abona nyoguha yabazi imfura baraye hanze niyo nyoguha arerutse kugwa ari yaguye nyoyigwisha taso nyine nabwiye ngo ifaranga amahera mugabo kampindure n'ururimi ushobora kuba utari kubyumva amafaranga nyigendere nta kindi kintu nkeneye kuva mu mutwe wanje amafaranga ntabwo gasinya guhaye rero sana nangahe man nangahe nakubwiye ngo 220 sepe wangura amamega ariko isomega gawe kumufukane na bene mama wawe nawe isomega kumufukane nawe muvukana nyabuze bishaje nyapasi ngawe munyiciye umupango ngaho mbwira nawe wapfuye se nayahaye rubanda nayataye nayagurese abandi bagabo ibiki amafaranga nayahaye mushiki wanje ntadura ufite zo kuvuga habe niyo yoza muntu agatora ikintu cyose cyotora cyose muntu urumva ufite natura zo kuvuga habe na tasoni sawa turaza guhangana nande nawe je nakubwiye papa isa nakubwiye ngo amafaranga yaje nyabona sinkeneye amagambo menshi sinkeneye kugumuntu yusano ntari kumva neza ntari gusoma wewe ngure akaenergy ngure energy baze nisagatima sibyo nakubwiye ngo babene mama uri kunkangisha papa isa
Mazima kainereje. Nguri yakainereje. Fata basi nanga wewe. Aya. Fata. Je kusangane ngo bitanu. Ayo urayikurira mu ndaye. Oya je sindi ayo. Nayo kwema siyari kuye. Ayo se sinyakeni. Nayo kwemereze bitanu nizo bitanu. Uyo ayo. Mva kubira pesa. Ndagukubita. Pesa nkubita wewe. Wewe nkubita. Sasa. Sawa. Kusaje. Mabuja. Kusaje tu. Mabuja sinobu. Tiwo nkubita. Sino kukubita. Aibe ko kumafaranga. Kwa mafatu ayizira ngata. Ujaye. Wacu ni hafi data we. Ntibirasaba no guteka. Yagumane. Ora ngone koze. Yagumane. Akaya amafaranga bakoresha ariko. Pamo 5 miregos. Pamo 5 miregos. Kandi aho ngo yakoreramo. Pabita. Ah, ndagukubita. Atari amafaranga. Ndagukubita tukanzowe. Tukanzowe. Kanzowe. Sivyo? Tukanzowe. Tukazumenyera. Tukazumenyera. Jena kozo wakwigiye. Siwe waroni. Yo kafuera. Aya maguru azanye no azingura. Iyo nyasanye. No, isi jaribu. Jaribu. Wewe pamo bitanu ni mara nicomo. Yakwego yafata. Yafata. Tayo ushaka nyuko. Ndakubita. Shaka ngina Kuratuka kuri mama wowe. Kuratukande kuri mama wowe. Kuratuka. Papa esa. Pamo bitanu basi. Pamo bitanu sheri. Kuraseka. Pamo bitanu. Yatindi sheri wawe. Abo bahaye rwose bitawe sheri. None. Pamo bitanu. Ariko fitazo gufatira. Uzomfatira. Haya onyogira ikibazo reka mbaze tumusetekane neza. Amafaranga yawe. Wowe ndakuzi cyane. Wewe pamo bitanu. Nzogufata uko ukorera kantu. Wewe pamo bitanu. Zoyakoresha zori. Pamo bitanu. Pamo bitanu. Wewe pamo gisenki mire basi. Karagi gisenki mire. Karagi gisenki mire. Mungiri bisongiye toshe nyakwe usanga amafaranga yaje ingendere ndikurusha. Wowe pamo gisenki mire. Kandi wewe pasenki mire gusa. Ndai kwihera. Basi basi sisa impezo senki mire hejuru n'akademire karaga. Pezo senki mire gusa. Ngaya yego. Ndagukubita. Je ndakumena. Je pa besoin de 5 mire gusa. Cyangwa sigara ngaho wimi. Sigara ngaho wimi. Basi cyangwa sonora amafaranga yose. Amafaranga nawe mushikwa. Yarambwiye ngo akeneye amafaranga. Kumva yo gukora ikizana. Ndayamuhereza. Ikindi niki nkora iki? Ngusenge kugira ngo twara amafaranga ngire gute? Singusengaga. Nurakara. Ko endereye. Ariko nawe mushikwa wanje. Sibyo? Rero nurakara unatanze amafaranga birakureba. Kurumva? Je nabonye bizanamo ibintu by'imikino. Je ndisere ntago ndi gukina nawe. Hamikino kinda gusegera. Je kinda segera. Ushangire gute? Sengene kuko none ushaka ngore. Ushaka ngore. Ngire gute? Niyice se, niyahure, ndire ngire gute? Nagerageje guseka. Nagerageje gukinisha. Nagerageje kugira gute? None ushaka ngore. Kurankinisha ndumwana. None ngore iki? Kora iki kugira ngo ubone ko amafaranga umukuru si ndumwana. Ushaka ngore. Ko gifite ubwiye ubore bore. Ushaka ngore. Ndakubwiye uko peza amafaranga yambe amafaranga siyo tawuro nta mafaranga mfata tuzuye tawuro uzushakisha ukambye ngaho ndebe bari ndukutera amafaranga nyakubwiye ngo ngaho ndukutera amafaranga umvugisha umuntu yaririwe neza yifite akanyamuneza ndukutera amafaranga ubuguma unsana nijukutera amafaranga nyakubwiye ngo nta mfata nijukutera amafaranga nyani wewe nijukutera arawo turi kumata ari wowe ana amafaranga uri kutera je amafaranga yuzuye je nigende sawa uzoyabona uyatwara uzoyabona uyatwara genda uzoyabona genda uyabona saranya ningu uzoyagumana nawe yaryohe wayahaye uzoyabona ni mgongo wino hano umpimbire neza wino mbwire umenyere ariko urasege tumenyere warakaye wiramubwire wirano kubwira yo pesa wirano kubwira ihute kubwira ihute ariko ihute danze apesa ntabwo kumva bareke babwire guys yanze kuza yarakaye akanyine namukoreye akantu cyo undi yarayikoragira ngo sinzomwishyura ngo sinzomwishyura jewe sinyoroshe hano mbabwire
nandi kumukorera plank ndi kumwishura mutejo bundi yari yangize garagenda arishima araryama afati wi anga namukoreye akantu naje yewe yamuze reka mwishura atazonamenya cyangwa akanseka avuga ati we ntacyo ushoboye kanze mwishure mwereke ko ndenze iyo ureze ubureze niyo ugenda urabyumva mubyumva gute sinza ngahegwamo ankore kamwe naje kamwishyura kandi tukishyurana ko nyine suko niyo mubyumva gute inshuti zanje